¿Qué onda, gente? Estamos en otro video para el canal. Y sé que no se ve nada, estoy tratando de alumbrar, pero no se puede. Va a empezar a llover, estoy en Linares. Gente, ya me corté. Allí está el curito. Tengo otro acá atrás. Y está lloviendo ya. Tal vez no se note y está relampagueando bien fuerte. Bueno, esto es muy corto. Ya voy. Perdón por ese inconveniente. Pero bueno, les hablo más al rato.